Nah, pang ada dokumentasi, kenang-kenang. Ya, banyak lemat tuh deh. Isi mata kan. Eh, yén pegadang nak ngene, yén tunyel nak. Oh, pegat no. Maro jangan pegat. Jam 4 tuh nih pegat. Sore. Apa jam 4? Ben ada kan. Jam 4 sore. Oh, jam 4 tuh nih tuh. Udah api né kerja nih nah nih, di beli banjar. Aduh, nah di beli kéné, di beli kukul. Bisa nah sana kéné. Nah. Mana wae waktu dang ini dorang tuh. Timpal aja. Tuh, langsung untuk yang mau telepon. Oh, jedar. Sesi dua. Sesi dua. Sesi dua youtuber. Sesi satu. Mana rekam? Eh, bukan kamera horor, rekam tuh dia. Horor, horor bahaya. Ini gadang di warna.